Trí, dó, híon, náid, déiraib bhíonn seo ag léamh na Nuachta as Meiriceá do déalúin an dó lá déag don luúan an dó lá déag ná an fórghá sa sé déag. Hillary Wacht. Bhí si lár an naoine ag ócáid comórtha don éanú lá déag ná an fórghá sa hían nuair a bhéiginde fágáil. Luachtar Niúmóine léiche agus bhéiginde an ócáid ágáil go toban agus tá rééis srá ceisten í spreaga ceisten í clín fáirteacha don chuid is smó ar a sláinte agus táthar ag agartíise na ceisten í faoine sláinte reagrú. Ghlaachtar leis níos gur Niúmóine atáise agus ní tuirse a bháin agus tugtar le fios go bhfuil si díthe dráitethe tar éis de an searmannas ágáil go toban ina ráthas ag bronnadh ionóide ar na híospartaí agus b'éigean do na cúntóirí sa seirbhís rúnda í a chuidiú isteach bhean. Héama eile tá peantar pictiúirí de Hermanna Shelley bainteach leis na honsathe pictiúr de bhirt ina séasa os chóir well chéirdaí cuimhnachan atá na stócha. Níl mé gur a lecht cuimhnacháin rá mar is rud Siomh cuimhnacháin is tócha. Siomh cuimhnacháin in downtown Manhattan áit tuis peanú Sollúntacht chuí do nócaid. Tuispáintear pictiúr a New York Times den uachtar an Obama ag leagan bláileasc sa Pentagon agus tuispáintear grúpa ag seasamh sa pháircin Shanksville, Pennsylvania. Glacam leis gur tharla rud a cinnte in Shanksville ach níl mé iomlán cinnte ar tharla sé mar a chuirt ar síos ach sin scéal eile. Tá níos lú daoine ag pósta sa tSín agus tá iarmhairtí na Mheiriceá seo ag leatha tríd tír. An iarmhairt is soiléire ná go bhfuil coigiltis na deilech á gluochlú níor sagam conas agus níor lé mé mór an is foiid isteachan sin. Chafar coigiltis na deilech agrú ar chliéigen, croch nuach ar orb. As chlóin an scéal le chuir síos ar dhuine liúsén féin a fós in 15 chuig
agus a lean nó gná ornaíochtaí agus festíochtaí an teaghlaí iad. Inín bhaile troscán bréagáin. Ach tá inín Eugene Feng breanú an síl bhain omláin difriúil. Agus cumid an fuga, tá mé gleannacht rá. Bhí mé a caint faoin a bhaineann le chóras oideachais Connecticut, Hannah. Diantar caint faoin bhearna olmhór idir scailíonaí i Connecticut. Rionteach có sna ceantar chuí Sevre áit bhfuil Rachmas agus Muin dianna go maith agus rionteach i gceantar chuí Bochta is dócha nach bhfuil dianna go maith in éachar. Leanna mé rá. Níor chuireadh tuiscint i lé na nefiga chu riamh de chuid na Stát Aontaithe a dhéileáil leis na teaghlaí sin a rá gialla a rá bhuail díobh ina ngíalla thar lear go daoine mar an Taliban agus Al-Qaeda agus ISIS. Ach táthar a gceathrú an chuige leis. Feiceann siad go bhfuil gur cheart dóibh cúr méigean a thuairt don na teaghlaí seo nach bhfuil aine ach chu beidir nach meach aine a reithne ach chu i dteach cabhar a thuairt dóibh. Ach le déanaí mar shampla thug rialtas na Stát Aontaithe faoi deara go raibh físeán ar fáil ag tuispeáil very ceannaigh agus fir ceannáidí ag impi ar na fechanóirí is dócha iad a hábháil ó na dógálathe Taliban. Ach sarar rinneadh an físeán poiblí chuireadh foireann speisialta go dtí na deaghlach, na deaghlaí. Go seachtúibh iad féin a cheanú don scanán a bheitcha tíocht amach. Go dtí seo chuireadh fuarchraí agus cadrántacht i lé rialtas agus is athrú suntasach é seo ó mar a bhí sé. Cé tag tharla in Atlanta? Well, tá siad de goscailt cosán agus rian rochais agus lín sa bóthir agus is mór a difriocht dhéanann sé. Tá an chathair seo Atlanta, Georgia, plúchta le tranglam tráchta le fad an lá. Agus rinneadh fonóid faoin na chathair, mar bhór haúil an tríleála orbaí. Ach idir an dálín táthar ag tuairt le fios gur féidir Atlanta hiúil, go bhfuil sé cardúil raibh rochais, fáil túil raibh dlús fergintí
go bhfuil tram an dhéige agus gur scála an duine atá se seachas scála an rochar. Cha mé seo ragart. Hello? Hello? Yes, indeed I am. $30. $30 twice. Okay. Oh, good. What about the town pub? Okay. I'd still like to do something like call out for food. I know we're splurging tomorrow, but I'd still like to call out for food. Ooh. Das ist eine sehr schöne Idee. Okay, ich bin dafür. Okay, aber ich werde mit den Kindern essen. Oh, du willst vor dem Lagerfeuer essen? Oh, well, okay, aber ich sterbe vor Hunger zurzeit. Okay. Okay. Ja. Okay. Okay, bis dann. Tschüss. Is Carome, Atlanta. Begin sin hogail, Tá agam. Ach, ní chlár nuíocht éis ha, bíochas agah. Níl me ach ag cleachtam chuid cainte libh. So, bíoch agah. No, Carome, sé tá Atlanta, bhíoch Atlanta in Chahar, plúchta. Cosúil nach bhfuil níos mó. Tá sé trééis an Atlanta Weltleine oscailt. Agus tá sé mar chuspóid achab 2,000 fichiid lína trénach ahrú go rion rothar agus siúil. Láir de sin siad gur teas. Inharthanacht ha nes sibh an féidir leis an sus córaich sa tíre leannacht rá. Ní dhóilem gur féidir ach gábhis. Tá na honsathe ag leannacht rá an dáhíomh agus tá túidim láidir go bhfuil an rúis gur bí an rúistíh hirirte. Tá sé ag tuairt le fis san éarthar nach chuir baint nápáirteach leis na honsathe ach ní chréidir iad. Ach ar nó tá an stát is leach ag leannacht rá leis na honsathe freisin agus níor stop sus chóraich Bashar al-Assad a riamh. Agus mar sin táthar ag ceistú inharthanacht nó feidhmiúlacht an tusa chóraich seo agus an ceartacha. Well, an tusa chóraich seo atá tí tosú ach cábhis céir de thorlós as go dtí fiúchas as. Michelle Obama tá siise trí tí a ladar a choristeach I féin a chaithh isteach sa bháine iomra scála híomh Hillary Clinton. Tá bharán túlacht ag Michelle Obama nach bhfuil ag Hillary tugtar le fios agus beannaí mar bhean a bhfuil in chréiteocht aici
Well bhaile hier má éiríonn lena feachtas níl tá go mná sin. Tá na hagóidtí agus na léirsithe ag leannacht ra bhánaí an iarthars na Stáitiúntaithe. Tá an rialtas agus na cólachtaí móra i ggófort géirí píblíne a chur tríd na tailte Indiacha gan teil na Indiach. Agus dá réir sin don na Hindiaigh ag léirsú i ngníomh táthraigh tuairt na léirsithe is mó le glúin orb. Cháil mé bríar an sin. Well. Tu mé eis go dtíon bríthir sin féidir. Íoch I riamh. Bí mís réalaoch. Crazy Eddie. Voor Eddie Antar Bos. Créator bocht. Session a chur an sláire siopaí electrónic buns na hochtóidí agus a dógair go fíochhuiréis na meán nuamhrach tríd na hochtóidí le heisteoirí creacailte ag díal Crazy Eddie. An cólacht as a chéile nuair nachtaíú scéim camiléireacht tíomhthír den gnóthas goitine. Caidir an tSín faoin chóré thuaidh pada. Tá sin na chúis náire de Beijing go bhfuil an chóré thuaidh ag gníomhú go honsaíoch ach a faoin. Na Philippíní bhí sin na raic tamalainn nuair a wasla uachtarán na Philippínach. Na Hileán Philippínacha Barack Obama go paibli agus isaige go meach Barack ag chur ceistúna dhear faoi cheart a déanna sa tíir sin is cosúil forordialaí ag fámarach timpeall carracha na Philippínach ag maródaoine gon scán. Agus seo le cuoin chead na bholaiteoirí ina measc an tuachtarán féin. Tá Amazon agus Pandora ag túis marga an cheoil. Tá si de géirí éisteoirí se cean bhí cheart a bheith agam. Lorgóí mé ach ní is agam an bhuichí mé. Fánach? Neamh chúiseach? Bhí mar fearlam neamh chúiseach. Lorgóí mé sa bhuachlóir líne freisin. Neamh miúil. Neamh chúiseach, mí chúramach. Beidir fánach mar sin. Ócáideach.
ócáideach. Éisteoirí ócáideacha. Glaci mé leis, agus maiim neamhthúiseach frisin, bhíidir scrífa mé áite cinint. Beidir nachscrífa. Scrífi. Gur mé súsan seo é. Neamhthúiseach. No, choró mé. sé na histeorí fánacha neamhthúiseacha. Tá Amazon agus Pandora iad a bhela, sinna méid. Tá sé ina achran in éidirn, well bhí sagann sin nach rá. Tá aoineasán faoi Apple. Is cosúil nár íc Apple ceire $4.5 billiún in coin do rialtas na héireann. Agus anis níl rialtas na héireann gghearradh an táirge do lorug. Agus is go maith acu bhar nó go bhágaí Apple éire. Nílas don nícach Apple an $4.5 billiún. Sílim go go nícach an táirge sin as cibé Póstaí a cháil fion éireann mar dheall ar Apple. Is léir go bhfuil politeoirí na héireann i bócaí Apple sin chialim sin. Tá mé gíre smuoine chu do hála i Potsdam, New York. Mariú ógánach rábhlíonn díobh. Nílas agam chu do hála dó ach anis is tríal ígur é seo, tríal cigilteach, tríal achranach. Mas buan mo chuimhne bhí agus tá giúdaí ceart chreideacha a gceist. Mé cinnte faoi agus muna bhfuil banan sé le daoine Hispáineacha. Ní léonú de le rágam agus beidir nach bhfuil an ceart agam faoi cheachtar réiteach an sin. Ach sin iad na scéalta móra don luan an dóláidíag me an fór 2016 agus fágaí mé mar sinne. Go dtí chéidir eile a bhaith muid leabhart le chéile guím rath dé oribh go léir. Agus dúnaí mé an inniuach seo. Slán.